Tere! Tänään räägime paralleelsusest. Paralleelarvutused on üks arvutiteaduse haru ja miks me räägime paralleelsusest seoses andmebaasidega, see selgub käesoleva loengu lõpus. Väga paljud andmebaaside paralleeltöö õpikud kasutavad näitena Los Angelesis korraldatud maja ehitamisvõistlust selleks, et selgitada, kui kasulik võib olla paralleelne töö. Ja kui on ettevalmistatud ehitusplats, siis Los Angelesis on korraldatud maja ehitamise võistlusi, kus siis firmad tulevad kokku, igale ühele on ettevalmistatud ehitusplats ja võistlus käib kiiruse peale, kui kiiresti on võimalik üks maja üles panna. Noh, loomulikult kasutatakse ettevalmistatud detaile ja rekordid on siin täiesti uskumatult kiired. Nimelt sai üks firma sellega hakkama 4 tunniga, kasutades 200 töötajat. Ja see näide peaks siis iseloomustama seda, et paralleelse tööga võib ehitamise aja suhtes saada täiesti fantastilisi tulemusi. Ja kui rakendada siis paralleelseid arvutusi arvutites, arvutivõrkudes, siis saame ka igasugustest arvutatavates asjades ilmselt suurt ajavõitu. Vaatame siis lähemalt, mida annab paralleelsustada ja mis probleemid tekivad. Võtame hästi triviaalse näite. Olgu meil vaja sooritada 2 omistamist. Muutujale X antakse väärtus 3, muutujale Y antakse väärtus 4. Neid 2 omistamist me saame teha paralleelselt. Nad ei sõltu üksteisest ja seega siis kulutame ainult 1 omistamise aja, kui me teeme 2 erineva protsessoriga. Juhul, kui meil omistamised on aga sellised, et X-ile tahame anda väärtuseks 3 ja Y-ile tahame anda mingi väärtuse, mis sõltub X-ist, siis sellisel juhul paralleelsustamisest enam kasu ei ole. Ja jälle reaaleluline näide, millal on paralleelsustamisest kasu ja millal ei ole, on kraavikaevamine. Kui meil on pikk kraav, siis me saame sinna panna palju inimesi kõrvuti kaevama ja ilmselt saame siis suhteliselt kiiresti selle kraavi kaevatud. Aga kui meil on vaja näiteks kaevu kaevata, mis on siis sügav ja ütleme näiteks 1-meetrise, ja siin on küll öeldud läbimõõduga, aga ma loodan, et see on raadius, siis sellele tööle ei ole võimalik rakendada 10 meest korraga igaüks oma kihis kaevama. See tähendab, et on algoritme, mida saab paralleelsustada ja on algoritme, mida ei saa paralleelsustada. Ja vaatame nüüd mõningaid probleeme, mida siis paralleelse tööga saab teha efektiivsemalt. Esimene on üsna lihtne, olgu meil vaja kokku liita 1000 arvu, meil on kasutada nii palju protsessoreid, nagu me tahame ja kes suudab välja mõelda algoritmi, mis nõuab vähem samme. Nii et minimeerime sammude arvu, aga paralleelselt võib teha palju liitmisi. Noh, on täiesti selge, et ei õnnestu 1 sammuga kokku liita, sellepärast, et andmed hakkavad üksteisest sõltuma. Ja teada olev parim algoritm on siin selline, kus alustatakse siis 500 protsessoriga, liidetakse 2, iga üks neist liidab 2 arvu kokku, siis tulemustele rakendatakse 250 protsessorit, liidetakse tulemused kokku ja nii edasi ja saame logaritmilise kiirusega oma summa leitud. Teine ülesanne, kus paralleelsustamist on võimalik efektiivselt kasutada, on näiteks sorteerimise ülesanne.
Ja siin on selline väike mõtteharjutus, et kui me organiseerime protsessoritest sellise võrgu, mis saavad kaks arvu sisendisse ja annavad välja ühes sisendis nendest kahest maksimaalse ja teises minimaalse, noh, kuna võrdsed on, siis on mõlemad väljundid samad. Ja kui me ehitame sellistest elementidest nutikalt võrgu, siis me ilmselt saame sorteerida palju kiiremini, kui seda tavalise tuhande arvu puhul aega läheks. Teadaolevalt sorteerimisalgoritmid töötavad n logaritmennist. Proovige näiteks sellistest elementidest ehitada võrk näiteks kaheksa arvu sorteerimiseks. See on siukene pliiats ja paperiga täiesti tehtav tegevus. Ja kolmas ülesanne, mida on üsna lihtne paralleelsustada, on selline, et olgu meil N tudengi eksamil igal ühel teha M ülesannet. Nüüd igal ülesandel on oma kaal. See tähendab, kui te kujutate ette, et teil on N tudengid iga ühe jaoks on, ja see on siis N reaga tabel, ja igal ühel on M ülesannet, see on siis M veergu, siis igal veeru elemendil on oma kindel kaal. Nii et iga ülesande eest saadakse punkte ja see korrutatakse siis vastava kaaluga läbi. Ja kuidas on võimalik siis terve suure hulga protsessoritega leida kõikide tudengite eksamil saadud punktide arvud? Need ülesanded olid siis mõtlemise jaoks, aga need on tuntud paralleelsustamisest võitvad ülesanded. Loodetavasti kõik teavad, et ülesanded jagunevad algoritmiliselt lahenduvateks ja algoritmiliselt mitte lahenduvateks. Paralleelsusega ei ole võimalik algoritmiliselt lahenduvate ülesannete klassipiire laiendada. See tähendab need ülesanded, mis enne paralleelsuse rakendamist olid mitte lahenduvad, need jäävad ka endiselt mitte lahenduvaks. Küll aga me saame lahendamise aega oluliselt vähendada ja tõsta ülesandeid ühest klassist teise. Nii näiteks eksponentsiaalse ajaga lahenduvad ülesanded võivad osutuda polünomiaalse ajaga lahenduvateks, juhul kui meil on piiramatu arv protsessoreid kasutada. Ja selleks, et selgitada paralleelse töö puhul, missugused probleemid võivad tekkida, selleks on siis väga paljudes õpikutes vaadatud vannitoa probleemi. Esimene ülesanne, mille peal me mõningad probleemid defineerime, on siis selline, et meil on noorte hotell, ühel korrusel on siis N tuba, aga nende N toa kohta on olemas ainult üks vannituba. Ja et ka reaalsed ülesande näitajad oleksid võimalikult abstraktsele ülesandele lähedased, siis kujutame ette, et meil on mitte köetav külm koridor, kus ei saa järjekordi moodustada ja et tubades elavad inimesed on kõik erinevatest maadest. See tähendab seda, et neil ei ole ühist keelt ja nad ei saa oma vahel suhelda. See tähendab, et me üritame leida lahendust probleemile niimoodi, et protsessid oma vahel ei suhtle ja et nad ei kasuta ka lisamälu, ennist sõltuvalt lisamälu. Ja nüüd siis proovime kõige lihtsamaid algoritme ja vaatame, mis neil viga on. Noh, kõige lihtsam on siis selline algoritm, mis ei kasuta ennist sõltuvalt lisamälu, sest kui me mingi järjekorra moodustame, olgu see siis paperil või elusatest inimestest, siis see nõuab ennist sõltuvat lisamälu. Aga teeme niimoodi, et
alustame kellestki ja kui see inimene on vannitoas käinud, siis ta kirjutab järgmise toa numbri vannitoa uksele ja siis see inimene saab minna vannituppa. Sellel algoritmil on, see algoritm töötab, noh, kas hästi või halvasti, seda tuleb küsida nüüd nende inimeste käest, kes seal enda toas elavad, sellisel juhul, kui kõik toad on hõivatud. Juhul, kui mõni tuba mõnes toas ei olegi elaniku, no hotellis juhtub seda väga tihti, siis tekib probleem, mille kohta öeldakse, et tekib surnud seis. See tähendab, vannitoa uksele on kirjutatud näiteks tuba number 12, aga 12. toas kedagi ei ole, kogu protsess jääb seisma ja selle kohta on siis ingliskeelne termin deadlock. Ja loomulikult head algoritmid on sellised, mis ei või, mille puhul ei saa sellist surnud seisu tekkida. Teine hästi lihtne algoritm on siis selline, et igaüks, kes tahab pannituppa minna, läheb ja katsub ust. Noh, ja kui uks on kinni, siis läheb mõne aja pärast ja katsub ust uuesti. Aga nüüd kujutage ette, et teil on kaks sõpra, kes otsustavad vingerpussi mängida ja oma vahel käivad vannitoas üksteise järel ja vaheldumisi niimoodi, et kui esimene välja tuleb, siis teine kohe läheb sisse. Ja sellisel juhul siis nemad kaks, protsess käib, nemad kaks saavad vannitoas käia, aga kõik ülejäänud on siis nälgimise režiimil ja hea algoritm on selline, mis ei jäta mõningaid protsesse nälgimisele, vaid teatava aja jooksul saaksid siis kõik oma protsessid, oma vajadused rahuldatud. Nii et me vaatasime siin siis selle noorte hotelli endoaga koridoris kahte lihtsat algoritmi ja vaatasime nende puhul tekkivaid probleeme, mis on siis surnud seis, ehk deadlock ja see, et osa protsesse jääb nälgima, ehk siis seda nimetatakse siis ingliskeeles lockout või starvation. Nüüd võtame, vaatame asja natukene lähemalt, aga me ei võta seda endoaga situatsiooni, aga jätkame siis ikkagi endiselt hotelliga, aga nüüd siis natuke parema hotelliga, kus meil on kahel kõrvuti toal ühine vannituba, mis on siis mõlemast toast sisenetav. Ja püüame välja töötada protsessi algoritmi niimoodi või selle protokolli protsessi jaoks niimoodi, et siis mõlemad toa elanikud, olgu see siis toas üks või toas kaks elav elanik, need garanteeritult saavad mingi ajaga aja jooksul vannituba, ühist vannituba kasutada, aga välistatud oleks situatsioon, kus siis juhul, kui teine inimene on juba vannitoas, esimene saaks õiguse sellesse vannituppa siseneda. Selle asja juhtimiseks kasutame siis kolme muutujat. Muutujad X1, X2 on siis kummagi protsessi jaoks omad ja väljendavad ei või jah väärtusega siis soovi, kas keegi tahab vannituppa minna või vastav elanik, vastava protsessi omanik tahab vannituppa minna või mitte. Ja peale selle on neil siis ühine muutuja Z, mis on siis seisundis 1 või 2 ja see annab siis ühele neist eelise, tähendab üks protsess annab teisele selle kaudu eelise. Ja alustame siis sellisest seisust, et kumbki ei taha esialgu vannituba kasutada. Z on üks kõik kuma väärtusega, noh, olgu ta siin näiteks üks. Ja edasi on siis protsessid üsna analoogsed. Põhiliselt protsessid teevad oma muid tegemisi. Kui on tarvidus kasutada vannituba, siis see koosneb
tegelikult kolmest eelnevast sammust ja siis võimalusel siis vannitoa kasutusest. Ja esimese protsessi jaoks siis see tähendab, et esimese protsessi omanik paneb muutuja X1 seisundisse jah, väljendab sellega soovi, et jah, ma tahan vannituba kasutada. Siis paneb Z-i, annab sellele väärtuse 1. Noh, sellega ta nii-öelda annab võimaluse teisel enne vannituba kasutada. Ja siis asub ootama. Ja ootamise avaldis on siis disjunktsiooniga, kas X2 on ei, see tähendab, et teine ei taha vannituppa minna, või siis Z on 2. Ja kui selline situatsioon juhtub ükskõik kummas, kas X2 on ei või Z on 2, siis järelikult on vannituba vaba ja ta saab vannituba kasutada. Pärast vannituvast lahkumist peab ta muutma X1 uuesti seisundisse ei. Noh, kes tahab reaalset fantaasiat, siis ütleme näiteks uksest väljumine muudab automaatselt muutuja väärtuse X. Teise protsessi jaoks see algoritm on täpselt samasugune, ainult tema siis oma soovi väljendab X2 kaudu ja Z-ile annab väärtuse 2, mis siis annab teisele eelise, sellepärast, et ta hakkab ootama, et kas X1 on ei või Z on 1. Ja kui te seda videot vaatate kahekesi, siis võtke tükk valget paperit ja proovige siis vaadata, kuidas see algoritm kaks protsessi nii-öelda erineva kiirusega, kuidas need protsessid siis töötavad. See peaks olema silutud ja korralik algoritm ja peaks võimaldama tõesti vaheldumisi või siis kui mõni tahab sagedamini, siis kui teine ei taha, siis ka mitu korda järjest vannituba kasutada. Nüüd sellega tekkiva probleemi me selgitame järgmise slaidiga. Nimelt algoritmid, mis enne olid täiesti töötavad, teeme nendes ühe väga väikese muudatuse. Me kasutasime iga protsessi puhul seal eeltööna kahte muutujat, vahetame selle järjekorra ära, mis järjekorras muutujaid Z ja X muudetakse. Kuna tingimused jäävad samaks ja siis kõik muu jääb muutumatuks, siis tegelikult see tundub väga süütu muutusena. Ja nüüd siin selle kahe algoritmi all on siis protokoll, kuidas nüüd asjad võivad juhtuma hakata. Kui oletame, et X2 on alguses väärtusega ei, see tähendab, et teise toa omanik ei taha vannituba kasutada, siis võivad sündmused ajateljel juhtuda näiteks selliselt, nagu nad siia kirja on pandud. Ja kui te täpselt jälgite, mis siin juhtub, siis juhtub see, mida ei tohiks mitte mingil tingimusel juhtuda. See tähendab, et protsess 1 on juba vannituvas olemas ja protsess 2 samal ajal, kui vannituba on hõivatud, siseneb vannituppa. Noh, kellele vannituva analoog ei meeldi, kujutage mingisuguseid teisi protsesse, arvutuslikke protsesse, mälu kasutamist või mida iganes. Mida selle näitega on tahetud näidata? Nimelt seda, et kui te olete piisavalt hea programmeerijad ja suudate sellised algoritmid välja mõelda, siis kas te suudate välja mõelda ka selle, et nende muutujate eelmisel slaidil olnud kasutus on korrektne, aga siin sellel slaidil väikese muutusega tehtud programmid enam ei ole korrektsed. Ise küsimus on see, kuidas seda mitte korrektsust silumisega üles leida. Tähendab,
paralleelsed algoritmid on väga keerulised siluda. Ja see slaid väidabki, et paralleelprogrammeerimise keerukus seisneb selles, et neid programme on keeruline välja mõelda ja veel keerulisem siluda. Ja see silumine ei ole mitte nii-öelda natukene raskem, vaid see võib olla täiesti kordades raskem kui mitte paralleelsete programmide silumine. Ja kui räägitakse paralleelsetest protsessidest, siis ei saa mööda minna klassikalisest paralleelsest ülesandest või noh, ressursside paralleelsetele protsessidele jagamise ülesandest, mis on vist pea kõikides paralleelsuse selgitavates õpikutes. Ja see on siis filosoofide dilemma. Jällegi, see on selline ilmestatud probleem, millele on siis reaaleluline soust juurde pandud, et ta hästi kõlaks. Aga tegemist on siis jälle paralleelsete protsessidega ja nende vahel ressursside jagamise algoritmidega. Nii siis, meil on filosoofid, nagu te siit jooniselt näete, meil on viis filosoofi, need on Hiina filosoofid. See tähendab seda, et nemad tegelevad kahe tööga, nad filosofeerivad ja kui kõht tühjaks läheb, siis söövad. Söömise jaoks nad vajavad kahte pulka. Ma loodan, et kõik on Hiina restaurantides käinud ja kahe pulgaga üritanud süüa. Aga pulgad on asetatud niimoodi, et üks pulkadest on vasakul ja teine paremal, nii et naabrid kasutavad pulki vaheldumisi. Hügieenist me selle näite juures ei räägi. Ja teie ülesanne on siis mõelda välja protokoll, mis tagaks, et kõik filosoofid vajadusel jõuaksid, saaksid ka süüa. Jälle ma teen siukse hästi lihtsa protokolli ja näitan, mis võib juhtuda. Oletame, et protokoll on järgmine selline hästi lihtne. Kõigepealt, kui nälg peale tuleb, siis filosoof vaatab vasakule, kas vasakpoolne pulk on olemas. Ja kui vasakpoolne pulk on laua peal, siis ta haarab selle kätte. Pärast seda vaatab paremale, kas paremal on pulk olemas. Kui on, siis haarab selle kätte. Nüüd on veel kaks pulka, nüüd ta saab süüa. Pärast ta asetab vasakpoolse pulga enda ja vasakpoolse naabri vahele ja parempoolse pulga enda ja parempoolse naabri vahele. Juhul, kui mõnda nendest pulkadest ei ole saada, siis ta ootab natukene ja püüab pulka uuesti hõivata. Ilus ja lihtne algoritm igale protsessile. Mingit mälu ega midagi ei vaja. Ja nüüd kujutage ette, kui filosofid muutuvad kõik korraga näljaseks. Siis nad vaatavad vasakule, vasakul pool on pulk olemas, sirutavad oma vasaku käe, haaravad vasaku pulga. Ja vaatavad paremale, paremal pulka ei ole, sest nende parempoolne naaber on haaranud vasaku pulga. Nüüd me võime enam või vähem ilmekalt kirjeldada, kuidas nad kõik selle juures nälga surevad. Selle pärast, et kõik istuvad vasak pulk peos ja ootavad, kuni parem pulk vabaneks, aga keegi ei vabasta pulka ja mitte ükski filosoof süüa ei saa. Nii et selline algoritm ei tööta. Võib siis proovida algoritmi täiendada, nii et pärast vasaku pulga hõllubamist, kui selgub, et parempoolset pulka ei ole, tuleb vasakpoolne pulk tagasi panna ja siis võtta juhuslike arvude generaatorilt mingisuguse sekundites aja vahemik oodata ja siis üritada protsessi uuesti alustada. On teatud positiivne tõenäosus, et kõikidele antakse sama aja vahemik,
ja siis te näete sellist pilti, kus kõik haaravad vasaku pulga, teevad kindlaks, et paremat pulka ei ole, panevad vasaku ära, ootavad mingisuguse aja, siis üritavad kõik vasakpoolset pulka võtta, saavad selle kätte, edasi üritavad parempoolset võtta, seda ei ole, panevad vasakpoolse pulga maha, ootavad, noh ja tõenäosus, et neile jälle juhuslik arvude generaator annab sama, kõikidele sama, on nullist erinev, positiivne ja edasi kujutlege kõik ise, mis juhtub. Nii et proovige, kuidas siis on teha Hiina filosoofidele söömise ja filosofeerimise puhul selline algoritm, mis võimaldaks kõikidel nii filosofeerida kui ka süüa. Paralleelse programmeerimise keeli on olemas palju. Siin slaidi peal on siis mõned nimetatud. Me nendest täpsemalt ei räägi. Vahendid, mida paralleelsed protsessid omavahelise sidepidamiseks kasutavad, on siin ära nimetatud, on semaforid ja randevuud. Semaforid, eks ole, pannakse mingisugused teated ülesse. Randevuu on siis kahe protsessi vahetu infovahetus. Ja ülesanded, mis paralleelsete algoritmide puhul kerkivad, on küsimus, kas õnnestub olemasolevaid algoritme automaatselt paralleelsustada või siis kas õnnestub töötada välja täiesti uusi efektiivseid algoritme mingisuguste ülesannete lahendamiseks. Viimane küsimus on siis selline, et see on andmebaaside kursus, miks me räägime sellest paralleelsustamisest andmebaasides, aga sellepärast, et andmebaasid on üks paralleelsete algoritmide rakendamise väga edukas valdkond. Ja neid paralleelseid algoritme kasutatakse väga mitmesugusel tasemel. Nimelt on olemas nii-öelda andmebaasi arvutid, mis siis tegelevad ainult füüsilisel tasemel andmete ettesöötmisega. On algoritme, mida kasutatakse operatsioonisüsteemi tasemel. Ma loodan, et programmeerimisest on kõik hargnevate programmide võimalusi juba õppinud. Ja algoritme saab paralleelsustada ka arvuti võrgu tasemel ja viimases loengus me natukene sellest räägime hajus andmebaasidest, mis on tänapäeval muidugi järjest enam ja enam aktuaalsed. Ja lõpetuseks tuleb öelda, et väga paljude arvutiteadlaste arvates paralleelprotsessidest just nimelt algabki arvutiteadust.